sari. Umawon indaing tapos, kahoy na orokan santo, na pinakuan ki Jesus, tangani kitang matubos, tangani kita matubos. Si Jesus umawon tama, nadainin katapusan, ulitaan krus tinawan, nindakulang kabagsikan, nindakulang kabagsikan. Krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasing, surumungani kami daikan namumutan mi. May bagsing asin man virtud, hiling man sa Santa Cruz, ngunit ginawan ni Jesus, nasa tuyang para tubos, nasa tuyang para tubos. Sambahon taasin luran, ang Santa Cruz na paladan, ngani kita maumayan, kan sa tuyang mga helang, kan sa tuyang mga helang. Amen, amen, mahal na Olivan. Amen, Pedro na maugman. Amen, daing sinapalma. Sibres na magaya-gaya, si Krishna magaya-gaya. O krus na makawiwili, krus na sa mong pintakasing, surugon mo ngani kami daikan namumutan mi. O kahoy na sa among palahay, kahoy na makauman, kahoy
iraran. Ubos na makawiwili, Diyos na sa pumpinta kasi, surugon mo nga ni kami tayo.
sa mong pintakasing surugon mo nga ikami kaikan namumutan ikaw ang totoong silipin nadaig gayo painin asili kamanan kating ikabos na nagsasalig ninggamos na nagsasalig umawunin daing tapos kahoy na orokan santo ang Jesus tangani kitang matubos tangani kita matubos si Jesus umawon ulitaan krus dinawan nindagulang kaban. Ang krus originalmente minasimbolo nin kasusukgan asin kagadanan. Alagad nin huli kan nakakaligtas na kagadanan ni Jesus, ginibo niya ining simbolo o tanda nin kamarawayan asin kaligtasan. Sa tuya ngunyan tinatawan onra ang banal na krus ni Kristo. Ninhuli kasapaagi kan krus, tinubos niya ang kinaaman. Ang sa tuyang selebrasyon, pangengenotan ni Moy Reverendissimo Rolando Octavos J. Tria Tirona, D.D., an Arsobispo kan Cáceres. Pano kan espiritu nin kaugmahan asin pasasalamat. Iitaas niya to an sa tuyang mga puso asin isip sa maugmang pag-awit kan awit sa pagpuon. Matindog na po ang gabos. Pasiring sa buhay na naing kasakuran,
Ang Diyos sa akin nagkatubos, ang Diyos Espiritu na parasuro, sa lusa ng Diyos ni pagkamuot. Tapos sa sin magtiripon, banal na banwaan Diyos ni Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Ang mga aking mong namumutay, lalaglalakbay sa pinakay, pasiling sa buhay na daig kasaguran, pasiling sa imong kahadean. Tapos sa simagpilipon, banal na banwaan ni Diyos ni Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo, Amen. ang katanungan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Diyos baray na aga kaninyo namin mga tugang. No? marhay na agaman po. Mga tugang, ang misang ini, itinutulot ko para sa gabos tindong personal na intensyon, especialmente para sa karahayan kang salud kang iyong mga pamilya, kang ginhawahan sa buhay, especialmente para sa mararon na pagtubod sa loob kang iyong pamilya. Mga tugang, naugma ako na makisumaro sa Indongonian na aldaw sa Santa Misa sa pagselebrar kan kapestahan kan banal na krus. Nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos sa mga biyayang ibinawara sa to, urog na ang biyaya ning kaligtasan. Sa misang ini, hagadon ta sa mahal na Diyos, ang biyaya ning pagtubod, pagkamuot, asin paglaom. Mga tugang, idoko ang payo, siring man, sa silensyo kang sa tong mga puso, ako unta an sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos bakusog tabi, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako ki Santa Maria Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi inindo sa kagurangnan. maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakatawada an sa tong mga kasalaan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
ka, pinakasalamatan kita. Huli ka, nakulamong, kamurawayan. Nakurang na Diyos, aming lamignon, Diyos amang makakamahal. Nakurang na aking buktong Jesucristo. Nakurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akita naman. Ikaw na nagpapalag at mga kasalan ka tinaman. Kahilaki kami. Ikaw na nagpapalag at mga kasalan ka tinaman. Ako ang samo, makimahirap. Ikaw na nagpupukaw sa tungan naman, kahiraki kami. Na ikasanan, banal, ikasanaan, kakurangan, ikasanaan mo ron, kahalangkang. Jesucristo kaiba, ng Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Ido ko ang payo. Mamibig kita, O Diyos na nagbuot kan bugtong mong aki, magtiyos kan krus, sa pagligtas kan katawuhan. Warasan namimibig kami, na kaming namidbid kan sa iyang misteryo sa kinapan, magkanigong magkamit sa langit kan mga premyo ning sa iyang pagtubos. Huli kay Jesucristong kagurang naniyamos sa imong aki, nakaiba mong nabubuya sinagahade sa pagkasarokan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos. Duman sa lantad, mantang sinda nagbabaklay, an mga tao naghinanakit asin naggurmod-gumod. Ipinadara nin Diyos sa sainda, an sarong tanda, an halas na bronse sa tukon, na an minahiling nararahay sa kinagatan kan halas. Saro ining ladawan kan krus ni Kristo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hali sa bukid nin Hor, naglakaw ang mga Israelita pasiring sa dagat na pula. Tanganing mag-agi sa palibot kan dagat nin Edom. Alagad sa dalan, nawaran nin pasyensya ang mga tao, asin nagtataram sinda, tumang sa Diyos asin ki Moises. Naggurumod-gumod sinda. Ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadara ang kagurangnan nin mga mararang halas, asin siningot kan mga ini ang mga tao. Kaya dakol sa sainda ang nagadan. Nagduman ang mga tao kay Moises asin nagsabi, nagkasala kami, nagtaram kami tumang sa kagurangnan, asin sa imo. Mamibi ka
sa iya, nahaleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaraman nin kagurangnan si Moises. Gumibo ka nin sarong halas na bronze, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang magsingot na humiling kayan, mauumayan. Kaya naggibo si Moises nin sarong halas na bronze, asin ibinugtak sa sarong palo. An si Isayman na nagsingot, minahiling sa halas na bronze, asin mauumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An simbag po kan gabos. Dai paglingawan an mga gibo nin kagurangnan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko, danguga ang sakong katukdoan. Asin hinanyuga ang sakong itataram. Bubuksan ko ang sakong ngoso sa parabola. Asin ipapahayag ko ang mga suanoy na kasabihan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Kan gaano niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay, nagbakli asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagirumduman ninda na ang Diyos iyo ang sa indang parasurog, na ang kaharuhalang kawing Diyos iyo ang sa indang kagtubos. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Alagad gabos kaputikan ang sa indang sinabi. Ang sa indang itinaram, bakong tudok sa buot. Ang sa indang puso, bakong dayupot sa saiya. Bako sindang maimbod sa saiyang tipan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Alagad mahera ko ng Diyos sa saiyang banwaan. Pinatawad niya ang sa indang kasaklan, asinda iniya sinda ginadan. Dakol na beses niyang pinugulan ang sa iyang kaanggotan, asin da iniya pinukaw ang sa iyang labi-labing kaanggotan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Sarong himno ang ipinahayag sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ini nagpapahayag kan papel ni Hesukristo na apisar kan Diyos non niyang kamugtakan, nagpakumbaba, inako ang kagadanan duman sa krus. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos, alagad na siya nagdayupot, napantayan ang Diyos, kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong uripon, ipinangaki siring sa tao, nagpakumbaba siya, asin nagkamakinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan sa krus. Huli ka ini, initaas siya ni Diyos, dangan tinauanin ngaran, naurog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarom nin daga. Tanganing ang gabos, magpahayag na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan sa kamurawayan nin Diyos Ama. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. Alleluia,
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Mayo pa ni nakasakat sa langit, kundi ang aki nin tawo na naghilig hali sa langit. Siring na initaas ni Moses ang bronseng halas sa sarong palo, duman sa kalantadan. Siring man kaipuhan na iitaas ang aki nin tawo, tanganing ang si Isayma na magtubod sa iya, magkamit nin buhay na daing katapusan. Huli, tanamuot na gayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang si Isayma na magtubod sa iya, day magadan, kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. Huli taday sinugo nin Diyos sa kinabanan sa iyang aki, tanganing hukumanan kinaban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. Marhay na bareta kan sa tung kagurangnan. Pag-umaw sa imong Kristo. Padagos po kitang magtulog. Alleluia, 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 alleluia. Magpanguros po kita sa pagbibisyon. Matukaw po ang gabos. Dai paglingawan ang mga ginibo nin kagurangnan. Do not forget what the Lord has done. Mga tugang sa manlain-lain na ginigibo kang Diyos para sa bilog kang katauhan, ang pinakadakula, ang pagtao sa sato kang sa iyang bugtong na aki si Jesucristo para maging sato, para ligtas, para tubos. Ngunyan sa buhay ni Kristo ang pinakadakulang nagibo, ang dakulang misteryo kang sa iyang pagkabuhay liwat. Ang pagkabuhay liwat ni Kristo ang nagpapatotoo na siya ang aki kang Diyos, ang kapanoan, fullness, kan gabos da propesiya, especialmente siya ang satong paratubos na magdadara sa sato sa kadayan kang Diyos. Mga tugang, namumuhay pa kita sa kan pagkabuhay liwat ni Kristo. We are entering the 5th Sunday after Easter. May kaipuhan na padanay padagos ang pagmamate, ang pag-feel niya to sa dakulang misterong ining ginibo kang Diyos nang siyang aki nagadan na buhay liwat. Kunyan, may mga realities na nagpapagrandom sa sato para dahil na to malingawan ang ginibo kang Diyos. Especialmente in relation to the resurrection of Jesus. Masasabi nyo, Enot, siguro Bishop, nagpapagrandom sa sabo ang pagkabuhay liwat ni Kristo paagi sa Paschal Candle, which is true. Pero paglaog nato sa tinatawag nating ordinary time, itatago na ni Father yan. Wala na yan, hindi natin mahihiling except for baptism o ibang sakramento. O yung imahe, statwa ni the risen Christ, siring man. When we enter the ordinary time, after the 5th or 6th Sunday, itatago na rin yan. Ngayon man kitang simbolo that prepares and speaks to us of the risen Christ. Unlike Christmas, may wakatang parol, Christmas carol, Christmas tree, Belen. Pero sa misteryo Pascual, parang mayo kitang simbolo
And if ever we have symbols, they are really temporary. Ganun ba yun? Mayumang mga bagay o realidades na nagpapaganon doon sa sato, ang dakulang ginibok ang Ama para sa tungkalig. Nang sayang aki, nabuhay, nagtukdo, nagtiyos, nagadan, nabuhay liwat. Is there anything that can remind us of this tremendous reality? Uya, duha, enot, ang banal na krus. The Holy Cross is the impelling symbol, impelling message kang dakulang pagkamuot kang Dios sa sato. Ang krus, mayuman niyang saysay o meaning. Kung behind the cross, mayo ang mensahe kang dakulang pagkamuot kang kagurangnan. Di ba nasusurat? Greater love no man has than this, to lay down his life for his friends. Di ba parang illogical? Na kapag isang tao namatay in a tragedy, in a brutal manner, yung bang mga means na duman na magdagadan ang mahal natin sa buhay, i-display natin. Halimbawa, nakikwa ka disgrasya, nagadan ang sa agong o mga aki sa car accident. I-display ba natin yung kotse sa room? Pagdatong kang bisita, dyan nagadan ang mister ko. We don't do that, di ba? Sa totoo lang, ayaw niya itong mahiling ang mga bagay na naging rason kung bakit nagadan ang sa mahal sa buhay. Dahil ang mga bagay na hindi nagtataw sa ito kang trauma, it brings back sad, painful memories. Kaya ayaw niya ating mahiling ang mga bagay na ini. Now, how come? Bakit? Ang krus na duman, pinako, pinagtiyos, ginadaan ang sarong taong nagbomot sa sato, nagtao ka ngayong buhay. How come? We display the cross. We carry the cross on our necks. We make the sign of the cross. Bakit? Because of the love behind the cross. Take away the love. The cross is a means of shame, a means of torture, a means of brutality. Put on love. The cross stands for sacrificial love, love that endures forever, love that saves friends. Yan ang rason kung tano niya to inoonra, inaakko, kinugurumdom ang banal na krus. Because the cross of Jesus speaks to us of the tremendous love of God. Greater love no man has than this, to give His life for us through the cross. Ganyan, sa itong paghurup-hurup, may tulupang mga mararom na rason kung bakit importante ang krus sa buhay nato mga Kristiyano. Kapag kita binunyagan, tinatandaan kita kang krus. Pag nagadang kita, tinatandaan kita kang krus. Kita kada aldaw, pag mata niya to, bago maturog, bago magkakad, bago maglakaw, bago mag-examine, sa panahon kang perigro, nagpapangrus kita. You know? So the enot, as I mentioned, meaning of this is, we believe, nagtoto kita, nagtutubod kita, na sa paagi sa krus, ang pagkamot kang Diyos has come upon us. Through the cross of Jesus, God embraces us and gives us His profound and deep love. It is a sacrificial love. Ano yan? Love is the meaning of the cross. Enot, ang krus nagpapaganom sa sato kang satong pagiging mga disipulo ni Kristo. Sabi ni Kristo, anyone who wants to follow me, let him take up his cross and be my disciple. Di ka pwedeng maging disipulo if you're not willing to accept the cross of Jesus. The
cross of love, the cross of sacrifice, the cross of total self-offering. Ang pagiging sarong disipulo, ang ibig sabihin mo niyan, enot, sumusunod ka kay Kristo. Ikaduha, hinahanyuga mo si Kristo, nadadagog mo ang sayang tingog. Like the good shepherd, you listen to His voice, kita mga kardero. At ikatulo, ang krus, nagpapagaram sa sato na may kaipuang kitang magkaigwa kang relasyon kang sa tungtugang relasyon na nakabase sa pagkabaot. Dahil yan ang numero unong pag-utugo ni Jesus, love one another as I have loved you. Kaya nga ang krus, there is the vertical. God reaches out to us on this earth to bring us His love. And then there is the horizontal. The love na namatayan niya to, may kaipuhan, we share it to our neighbors. The movement, dynamic movement of God reaching out to us. And we are called as disciples to reach out to each other. Duman nagiging buhay ang krus ni Kristo as tangon yan. Kung yan mga tugang, yan ang enot na realidad na nagpapagurundom sa sato kang pagkabuhay liwat ni Kristo, the cross. So every time we venerate the cross, every time we make the sign of the cross, every time we assume pain, sufferings, difficulties in our life as disciples, every time we give sacrificial love to our neighbors, then the cross becomes a living reality. Ngunyan sa bilog kakinaban, sa bilog kang sangkatauhan. Ang ikaduwang realidad, mga tugang, dahil inibagay, the cross is an object, wood, vivified by love. Ang ikaduhang na nagpapagarundom sa sato, kan ginigid, akulang ginibog kang Diyos, ang pagkabuhay liwat ni Kristo, dahil inibagay, dahil object. Sisay, ano yan? It is us, the church, you and I. Kada bes na kita nagkakatiripon bilang sarong banawaan kang Diyos, na nagpapahiling kang sa tong onra sa krus ni Kristo, kada bes na inaako nato, isinasubuhi nato sa pagiging disipulo, especially kada bes na nagpapahiling kita kang pagkamot sa saro-saro, kada bes na kita nagtatarabang-tabangan, uya, duman na hiling si Kristong nabuhay liwat. It is the living church that speaks to us of the risen Christ. Kaya nga kada bes na kita nagseselebrar, especialmente kang banal na misa, ginugurumdum niya to ang misteryo paskwal, ang pagtiyos, pagkagadan, pagkabuhay liwat ni Kristo. Kaya uyaman, duman kita nagpapasalamat sa Diyos sa grasyang itinao sa sato, paagi sa banal na krus, siring man paagi sa grasya na pagiging banwaan. In the Mass, very often, ang dami nagpapamisa para sa patay, para sa mga favors, para sa mga petitions. Okay yan. Walang masama dyan. Pero seldom do you see someone who says, I want to offer Mass to thank God for the gift of new life that He has given me, us, to the passion, death, and resurrection of Jesus. Yan ang ibig sabihin ng Eucharistia. Paagi sa krus ni Kristo, itinaosa sa to ang bagong buhay. Kaya nga sabi ni San Pablo, aramba din do mga tugang na paagi sa pagkabuhay liwat ni Kristo, mayo na ang old man. Ang gurang, ang old man is gone. Now we are new being, bagong linalang. Na may kaipuan, makaigwa kang bagong pag-iisip, bagong pagkilos, especialmente bagong puso. The emphasis is sa bago. We are new now to the passion and death of Jesus, to the cross na ginugurundum niya to kada bes na nagseserbar kita kan banal na Eucharistia.
Kaya mga tugang, di mo pwedeng paghiwalayin ang krus, siring man, ang banwaan kang Diyos. It is on the crucifix, during crucifixion, that Jesus, giving up the Spirit, the church was born. Uyang simbahan. Sa pagtao kang Espiritu Santo, nagibo ang banwaan kang Diyos. Kaya importante na ang krus nasa sentro kang satong debosyon. Nasa sentro kang satong banwaan. Nasa sentro kang satong simbahan. Nasa sentro kang satong mga puso. If we embrace the cross, we embrace the church. If we love the cross, we should love the church. If we are ready to give ourselves in imitation of Jesus on the cross, we must give ourselves to the body of Christ, the church. Mga tugang, magpasalamat kita sa duwang realidad na ini na itinao kang Diyos, ang krus, asinang simbahan. Paagi sa duwang ini, dahil niya to malilingawan, ang ginibo kang Diyos, itinao sa Jesus, nagadan, nabuhay liwat, para sa satong kaligtasan. Kura pa kanya to, ang banal na krus kang satong kagurangnan. Matindog po. Masilensyo muna kita mga tugang for a few minutes. Pagurupuro pa niya to, ang krus sa satong buhay. Matindog ang gabos. Makagtang gabos. Ang nagtangangit at sindaga. Makusog. Maria,
Mabibig kita sa Ama na namumuot ng gayo sa kinaban, kaya sinubol niya ang sayang aki, tanganing magadan sa krus para sa satuyang kaligtasan. Ang satong simbag makasugtabi ang kabos, kagurangnan kinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa kinaban, sa tanda kan krus ni Kristo, padagos na labanan ang karatan, sagkod sa kapangganahan, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang katawohan sa lambang nasyon asin kultura, magkamit kan katalingkasan asin katuninongan, huli ki Kristong ipinako sa krus, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga nangangaipo kan pagkaherak, asin kapatawadan kan Diyos, maglaom sa krus ni Kristo, bilang dalan para sa katuninongan, asin pakipag-ulian, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, makamidbid sa krus ni Jesus, kan paglaom para sa lubos na kaumayan, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagadan ki Kristo, malinigan sa saindang mga kasalan, huli kan dugong pinabulos niya sa krus, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga opisyales asin miyembros kan konfraternidad kan banal na krus, magdusay kan sa indang panuga na maging mainbod sa saindang pagtubod asin ministeryo sa satuyang parokya, mamibi kita sa kagurangnan. Idodot niya tungonyan mga tugang ang satong mga personal na intensyon asin pamibi para sa satong mga pamilya, asin parokya. Namumutan na Ama, sa buhay na ini asin sa maabot na panahon, ang samuyang paglaom yaon sa krus, warasan ang samuyang mga kahagadan, mantang nag-uumaw kami sa imo, huli kang sa imong mga pagkaherak, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Please form 2 lines for the offertory.
Magpamibig kamo mga tugang, tanganing ang sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan namimibig kami, ining pagdolot na nagdara kan kasalaan ning bilog na kinapan sa altar kan krus, maging samo, maglinig samo sa gabos na kasalaan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan mapasa indong, Asin sa imong Espiritu, itasan mga puso, sila sa kakurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigaw asin dapat matanos asin nakaliligtas, dadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, tinugdas mo ang kaligtasan ning katawuhan sa kahoy kan krus. Tanganing kung saen ang kagadanan, nagsupang duman ang buhay, mabangon giraray. Asin ang nagdaog sa kahoy man magdadaog, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya ang mga angeles, nag-uumaw kang samong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, boronyog asin maugmang nagseselebrar, out paman lugod na ipagbuot mo na ang makasanong sinda ang samong mga tingog. Malodok na nagpapahayag ning pagtubod na nagsasabi. Let us sing together and sing aloud. Ang kabos. Banal, banal, banal ang Kakurangan, Diyos ang langit asin pala. Manokan sa imong Kamulawayan, o sana sa kaitaasan. Tas pagusog, halaga ng minadigdig. sa ngaran kay kakurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanakatang banal, burabot ng gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibig kami, pabanala kan ambon kang sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan samong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kad siya na surugaring nabuot, pinasaluwiban, sagkod sa pasyon, nagkuwaning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa siyang mga disipulos nang sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainiyang sakuyang hawak na idodolot para sa indo.
Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siyang mga disipulos, nang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalaan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kakurang na ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sangkot na ikaw ang Kaya kami na nagrorondom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta, pinapakanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Arsobispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdamas sa iyong pagkaherak, ang samong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong sa Jesucristo. Uli sa iya, sin kay baniyasin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Pido po. Natukdoan kan mga nakaliligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos do na kogalian, nangangahas kitang magsabi. Ama sa langit, papanalon ang ngalan mo,
batong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Ang sabong apan sa arwalda, itaho mo sa muyamon niya. Asin atawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin kare kami pagdarahasa sumo, kundi atawa kami sa Agawa kami sa kabos na maraot na mimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalaan, asin mandigtas sa kabos na kapurisawan, mantang kami nagkahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kang samong paraligtas, na si Hesu Kristo. huli ta sa imong kaharian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinato ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, asin papagkanagawa na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, nin katuninongan ni Kristong nabuhay liwat. Peace to all of you. Happy Fiesta. Nagpaparang ang mga kasalan ng kinapan, kaheraki kami. Meron ang Diyos na nagpaparang kaheraki kami. Kordero ng Diyos na nagpaparang ang mga kasalan ng kinapan.
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mao umayan.
Idukuwang payo. Mamibig kita, kagurang ng Jesucristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapagkumbabang nangangayong-ayo nang tinubos mo kulikan krus na nagtaong buhay, darahon mo sa kamurawayan kang pagkabuhay liwat, siya na nabubuya sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa bensahin nin pasasalamat kan sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orilio. Diyos maray na aldaw kaninyo ngamin asin happy fiesta. Palakpakan po niya to ang kagurangnan. An aldaw na ini, tunay na aldaw nin pagpasalamat sa mga dakulang bagay na sa tuyang inako. Pagkatapos kang halawig na panahon na dahil kita nagkatiripon na arog ka ini, nakabaralik, nagpintakasi, ngunyan, tinawang kita kan pagkakataon ni na magkatiripon kita bilang sarong simbahan, bilang sarong banwaan na nagrorokyaw sa satuyang titular ang banal na krus na iyo iyo ang satuyang sarigan bilang sarong simbahan. Sa punto pong ini, gusto ko pong pasalamatan enot sa gabos satuyang ang ama kang archdiocese na nagtao sa tuya ning panahon asi naghiras ni kana hararom na paghurup-hurup ngunya na aldaw sa satuyang pagrokyaw kang banal na krus ang satuyang namumuotan na Arsobispo Most Reverend Rolando J. Tria Tirona. Salamat po among sa imong presensya. Sa kuya man na pinapasalamatan an sa tuyang mga kapadian na nagtaon ng panahon para makisumaro sa tuya ngunyan. Special mention po si Monsignor Sanyado na at sa tuyang dating kura paroko. Dahil ko na po pagsaro-saroon ang mga padi, pero kadaklan po sa inda mga taga sa Dinabwa. Of course, ang secretary ni Archbishop, si Father Jerome, asin yaon man si Father Kids del Parto, asin si say pa ang day dyan. So, kadaklan, midbid nyo na. Kaya dahil ko na po sasaro-saroon. Of course, dahil po mangyayari ang gabos kung bako dahil sa mga tao na imbwelto sa pag-aandam, sa pagselebrar niya ito kang kapiestahan ngunyan. Inot po ang Paris Pastoral Council sa pamamayo ni Ma'am Nance Penetrante. Palakpakan po niya ito. Asin ang mga iba pang miyembros kang PPC Executive Board. Ang Confraternity of the Holy Cross. Saro po yan sa Minok na Tangunyan, tanganing maipromote ang devotion sa Holy Cross. Palakpakan po niya ito ang mga membros, Confraternity of the Holy Cross. Siring man, kung naobserbahan po nindo, may bagong vestments ang mga padi. Iyan po, courtesy, as in bunga kan paghinguha, paghigos kan mga Mother Butlers Guild. Salamat po sa MBG. Siring man po, yaon dyan ang satuyang choir, ang Cantate Domino. Salamat po. Ang mga liturgical ministers, lectors, extraordinary ministers of Holy Communion, acolytes, collectors, yan man po dyan ang CWL, asin ang gabos na iba pang mga organisasyon na uya digdingon yan na naging parte kan sa tuyang celebration. Of course, ang day ko ang permi kong nalilingawan ang mga decorators. Naging magayon po ang ambience kan simbahan, hulikan sa indang pagpuka, tangan isa ng maging maray po ang liturgical setting kan sa tuyang simbahan. Palakpakan niya ito po, Sindagabos. Alagad urog sa gabos, kamo po na mga devotos, parokyano,
mga sponsors, kang misang ini, mga nagpamisa, salamat po sa indong danay na suporta. Dawa day po kamo pagirumdumon, aram ko po na yaw ng sa indong pagmauot na makatabang, kasi dakula pong tabang tanganing padagos pong ma-improve ang mga pangangaipo niya to, pasilidades, kan sa tuyang simbahan. Asin maski mauran po, yaon po kamo gabos. Kaya palakpakan niya to ang sa tuyang sadiri. Anunsyo lang po, sa ngunyan na alas 10, pagkatapos kang misa sa alas 10, igwa po anin pagkumpil, asin si mga daay panabunyagan, sa aga po gigibuhon ang pagbunyag, sa aga po iyo ang kapistahan ni Inang Katipanan, ang misa po alas 8 ning aga na panginutan kan mga padi na mga taga-Nabwa. Asin daay po malingaw sa Biyernes, kapistahan ni Nuestra Señora de Angustia, na aramtan na napakahalagang sa tuya man na patrona digdi sa Rinconada. Kaya linalaumon ko po ang sa indong danay na presensya. Salamat po kaninyong amin. Tindog po. Maluhod ang gabos, pamibi, paggusay sa mahal na krus. O mahal na krus, sa kapasalamatan asin kagalangan, minaluhod kami sa imong atubang. Pagpoon sa aldaw na ini asin sagkod paman, ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay sa maestrong ipinako sa krus, nag-atang kang sa iyang dugo asin buhay huli sa mga tao gabos. Magiging kaming surugoon kang krus asin sain papatunayan niya mo ang katukdoan kan samong maestro. Magiging kaming mga lingkod sa krus asin dadarahon ang waras da biyaya kayan ang samo sa samo asin sa samong kapwa. Magiging kaming mga katuod kang krus, tukob na gayo kang espiritu kay tong huli sa muya nagadaan sa krus. Amen. Ikaan tandang masari
Iduko ang payo sa pagbendisyon, ang sa solemneng bendisyon para rin sa inyong mga pamilya, especialmente sa mga may helang o nagluluya. Iduko ang payo. Siring man magpapangurus kita. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan man kan Dios na bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, lakaw kamo, isabuhay ang banal na krus kang satong kagurang ng Hesu Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el banal na krus! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva San Jose! Viva! Please remain standing, mga padi, mababa for a picture. Announcement po, ang sunod pong misa alas 10. So unkumpil po, pagkatapos po kami sang alas 10 po. So ang misa po may alas 10 pa po. After po kan misang alas 10, isusunod po ang pagkumpil. Salamat po.